no ma ronai. Ma ronai, ma ronai. No no ma ronai. Ma ronai, ma ronai. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bwrwi bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bora parani bwrwi rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bwrwi rok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Twi kaham ma ronai. Nagradi, nagradi. DM nong no malaina hinwi sakha, khe to malai, malaina ni ble nong no. Ang se malai rwnai ka. Ang nwng bophro, nwng bophro phainai, chwng bophro, chwng dol malainai. Olo DM bo swi thangwi twi rok phaiya khe ang saichung rwjakna de, bo saichung rwjakna de. Chwng tang se palni bwskango. He norok tong de, kintu abo to gari lai gra di. Abo hai khe bagwi. Wngkha sa. Omo, omo bondo khaisi oro asugwi tongmano hwnkhe, omo khulogwi bo to asugwi tong naising. Asok maya. Omo khulok khe chwng mai okhormani bari. Sal sal aswk mwrwk tei borok bo hakhe ma tongnai mwrwk gari songo. Sar wngkha khe chwng joto tiffin se kar phai ja aswk maya nangkha khe. Amo to khlai mano kuno. Bagwi tei nwng tam demand? Chini omono ro sani chwng nirok bai to chwng age kwbangma salai kha. Office o bo DWS o thang kha. Samung bo kisa rw kha. Haiphano chwng twi maya. Hwnkha khe nirok bai to chwng malai tongo sob somoi. Thang khe malai haiphano chwng bwkha tana di. Chwng nirokno bisa chaliya. Chaliya. Hwnkhe tabuk chwng DM sir bai kok salainai, chwng DM sir bai salai di, chwng tabuk phano sir khe chwng tabuk phano rosai di. Kok sar khe, assurance rwkha hwnkhe. Mane tabuk norok DM sir ni theke assurance ma hwnkhe norok rosai. Mane nokno twi rwnai hinwi assurance. Hwnkhe oro road block ma khaimani hwnkhe twi kwrwini bagwi. Twi kwrwini bagwi chwng tini 10 ta ni simi achuk laijak. Chwng watwi season, rainy season no khe chwng watwi twi rok rok bai ako rok bai choli lai tongmani. Tabuk watwi thakha hwnkhe chwng baidhota road o ma ongkhar kha. Chini 2 bosor wngwi oro twi maya, chwng belai kheno suffer khai tongo twi ni bagwi. Tamani hwnkha khe chwng thango, office o bo thangwi, waini waitha thangwi chwng salai kha, sakhe khlainai, aphuru rok phainai hwnwi chwngno kwbangma asas rok. Hwnkhe haino hai thangphikha hwnkhe haino hai bwskang puja rok gwnangni labour maya, hai maya hwnwi chwngno hai Bo office thanglaikha, bo office o thanglaikha? DWS office o thangkha. Obo hai khlai chwng thangkha hwnkhe boni pore hai block tala rwlaimani bisingtwi bo chini BDO bo gosekha, khlai rwnai, nirokno rwnai hwnwi. Phiya ba tabuk bo chwng maya. Haini bagwino chwng tabuk baidhota no chwng ma ongkhar kha, chini twi maya ni bai chwng 2 bosor romwi twi kisa phano kwrwi chwng tap rok kheno nogo nogo khlai kwlangjak. Nirok nugwi manai ule road bai kwphajak nok. Tei bo haino yang bo nugwi manai road bai kwphajak, yang ni chini right ni left side o bo tongo, aro bo maya. Hwnkhe omo hai mang no chini oro school o, oro Rayo BC o, Saint John Complex. Bumung khe belai khwnathothok, unnoto dhoroner Saint John Complex wngkha hwnkhe. Hwnkhe school bo tongo no oro. Oro school bo tongo, borok bo twi maya, borok submersible bai borok khe choliwi tongo. Chwng kheno joto borok submersible kai maya. Hwnkhe chwng twi maya ni bagwi belai no problem. Haini bagwi no chwng tini oro ni o ongkhar laijak. Norokni manthai, norokni somosya sudu twini bagwi chiming de, na tei bo de? Tei bo no tongo, haiphano basically tini chwng twini bagwi no ongkhar. Tamani hwnkhe oro ni o saimaya Christian school hwnwi de rojak ya wng tong. Saimaya toma party colour twi de rojak ya wng tong. Haiphano twi le na colour na dormo. Twini bagwi kuno rong kwrwi, dormo kwrwi. Phiya ba chwng tabuk bo maya, chwng Tiprasa wngmani si oporad wngkha nai si chwng ma uansuk kisi. Aboni bai chwng belai kheno dukho nanglaijak twini bagwi. Bui khe talo kao, mai chamos bai chao, omo hai unnoti se wngwi tongkha. Bo se chwng khe tabuk jora se chwng twi kaham ni bagwi se lama o ongkharwi ma tongkha. Belai kheno chwng dukho nango. Haini bagwi no chwng oro no tini ma ongkharo. Chwng naio, tini chwng chini DM phai chwng bai kok sathwng, chwngno kok rothwng, obo hai khlai no je bai chwng bo bai kok ma saya sak, chwng o oborod khaimano chwng thik khaio. Tabuk swk porjonto officer rok kunu phaidi na phaikha? Tabuk swk porjonto kebo phaiya kho chwng. Hwnkhe prosason rok bo phaikha, prosason, police. Police, PS song to phaikha, tei kuno department kebo phaiya kho, engineer masa phai thangkha, DWS ni engineer. Bo to bini samung cover wngya bo khaya nono. Obolani phai nomnandoro water tank kaisa oro phikung phunugwi thangkha aswk. Norok koita simi oro achuklaimani? Chwng 10ta ni simi tabuk porjonto achuklai. Bwswk jora achuknai hino oro? Chwng bwswk chini kwrwi, chwng je DM sir bai chwng kokma saya sak, chwng oroni kuchukliya. Norokni je manthaino jodi maya wngkhlai, norok bwskango bahai khe norok choba ongkhornai? Chwng teibo choba kotor ongkhornai. Chwng oroni o colour kwrwi, kunu kwrwi, chwng joto bwrwi rok chini twi nango, hani bai chwng joto oro ongkhorjak. Bwswk rok wngna borok, borok oro road block khailaimani borok? Chwng banglaijak 2 theke 250 jona wngnai. Phiya ba tabuk kheno kisa tiffin chwrai rokno charwani rok thangbaio, obo hai rok ta. Acha, madam ni sinimung rok rw kisa. Ang khe oroni local nino ang khe bumung khe Rotibala, social worker khai tongo. Hambai.